Moi, Ramalingam Estrie, président PMSD, ancien maire de la ville de Beau Bassin Rose-Hill, fort de mes 31 ans d'années d'expérience politique, mo pe angaz mwa avec beaucoup de conviction dan sa eleksion la, sous la bannière de l'Alliance Lepep. L'Alliance Lepep, depi so kreasion, pe sisit enn veritab lespwar se tou bann Morisien, sous le dynamique leadership de Sir Anerood Jugnauth. Mo finn swazir la sirkonskripsion nimero 19, kot mo finn ne e grandi. Sa sirkonskripsion la finn les a labandon. Pena dilo, pena sekirite. Bann fleo pe ronz sa sirkonskripsion la, tel ki ladrog, laprostitision, ladelinkans zivenil. Mo pa kapav res insansib devan sa sitiasion la. E mo mision, se pou redonn nou konfians e invers sa sitiasion dramatik la. Pou ki nimero 19? Sorti depi lamizer, sorti depi ladezolasion. Bizin devlop enn veritab plan irbin, kot lasekirite, kot bann valer anvironnmantal, kot bann valer ekolozik prime. E kouma nou kone, sa rezion la, li ekonomikman feb, parski pena lespas. Bizin kre lespas, bizin kre enn zonn ekonomik. Kan ou kre enn zonn ekonomik, ou pe ouver loportinite pou bann zenn pou gagn lanplwa. E kouma nou kone, ena boukou zenn gradie dan sa rezion la. Ena boukou zenn ki pe perdi lespwar. Pou kapav redonn zot lespwar, ou bizin kre loportinite. E atraver sa bann investisman dan larezion, ou pou kapav kre lanplwa e permet sa bann zenn la trouv enn ti lalimier o bout di tinel. E kouma nou kone, bann valer sportiv, bann valer rekreativ, bann valer kiltirel, se bann valer ki bizin met an avan. E la, bann artis, bann sportif ena enn rol kle a zwe dan lameliorasion de kondision de vi de bann abitan landrwa. Nou bizin mont enn sant rekreatif pou bann madam. Nou bizin mont enn dispanser a Camp le Vieux. Bizin ki ena enn lagar bis a Camp le Vieux. Bizin ena enn park rekreatif kot bann personn ki kapav pratik bann aktivite an plin er e ki manke boukou a Rose-Hill. Mo pou enn depite de proksimite. Mo pou solider avek ou dan bann difikilte. E mo pou osi avek ou dan bann moman de boner, de zwa. Vote e fer vote Lalians Lepep.